Jo, nu woa wie dan daut tweede Mol vondoag no jun komen. Jo, daut ieeschte Mol haud nich jeschauft, haud bloos eent hia, soo. Woa wie seenen, daut et nu woat schaufen. Un hopentlich es et nich too windich, soo veleicht mott jie jun Phone een bät dicht bie hoolen. Dan daut et nich too sea ruschen deit. Ekj kaun nich krakjt hia soo hieren, woo et deit, oba hopentlich woat et schaufen. Un soo, ons jeit et bloos vondoag om eene sea wichtje Lia, waut wie wellen rutbrinjen, eene Gruntlia, un ekj well äwa die aunloden, daut du uk wurscht Frind aunloden, daut aun diene Status noch, krakjt noch, wan et uk Trubbel jäwen deit. Daut es wichtich, daut wie woaren aula toop deelnämen aun daut Wuat Gottes rutbrinjen. Wie doonen daut hia nu, oba daut brukt diene Help, daut ruttoschekjen, daut brukt diene Help, om daut mea to hieren kjrieen, waut eene Gruntlia es von daut Wuat Gottes. Daut es nich, daut wie nu kluak sent, oba de Jeist Gottes, waut en ons es, daut es aule Weisheit, daut es de hechste. Soo, de Lia, waut wie wellen räden äwa, daut es de ieeschte Punkt uk. Lia, wua kjemt Krankheit häa? De tweede Punkt woat sennen, wua kjemt de Doot häa? Horch, soo aus daut wan wie wudden räden von woo jie kjennen Million Dolla moaken, dan wudd jie sea horchen, soo saul jie nu weeten, daut es von Wuat, waut du motst, daut haft jekost, daut ruttobrinjen. Daut es soo, hia wia Jesus sien Bloot, daut es daut auladieschte. Jo, kjemt Krankheit von Satan ooda von Gott? Daut ieeschte, waut wie motten kloa kjrieen, ooda kloa haben en ons, daut Satan es kraftloos, krakjt soo goot aus een Mensch, aus een von ons, wan wie nich en Christus sent. Oba wie haben soogoa mea Krauft aus Satan, wan wie en Christus sent, wan wie Christus Deena sent. Nu, 1. Johanes 5, Varsch 4 un 5, nu, daut es to sajen, daut wie haben de Welt, wie haben dän Sieg äwa de Welt, ooda, jo, en Christus haben wie dän Sieg. Äwa Satan. Jo. Jo, daut kjenn wie hia uk seenen en Jesaja 14, Varsch 10 derch 16. Wan du, finj wie daut jeschräwen es dit. See aula fangen aun un sajen to die: Uk du best kraftloos jeworden, soo aus wie. Best du, best aus wie jeworden. Soo, dan wieda sajcht et, diene Pracht es en däm Sheol raufjeschmäten. Soo, Sheol, daut meent de Hal. Soo, daut rät hia von Satan. Un wie kjennen uk seenen, daut en de 13. sajcht et: Un du sajchst en dienen Hoaten: Nom Himmel well ekj noppstiajen un äwa de Stieren Gottes mienen Troon erhäwen. Un soo kjenn wie daut seenen, waut Satan prooft to doonen. Un hee well sikj aus de Hechsta moaken. Doch, sajcht daut Varsch 15, däm Sheol woascht du raufjeschmäten en de deepste Kol. Dee, dee die seenen, bekjikjen die, kjikjen die aun, es daut de Maun, dee de Ieed bäwen well, Kjennichrikjs schedren. Soo, doa es de Froag, daut jemaunt frajcht sikj, es dit de Maun, waut doa soo kjraftich wia, Satan, un dee es nu oba to nuscht jeworden, es raufjeschmäten worden. Jo, un uk daut Wuat, daut latste waut doa jebrukt es, see woaren däm froagen, es dit de Maun, dee de Ieed bäwen muak un de Kjennichrikjs schedren deed? Daut Wuat Maun, daut finj wie 505 mol jebrukt. Un daut Wuat es jenomen von J 444. Un daut meent soo väl aus daut, waut jemoakt es von Gott, daut Gott haft, daut Maun, daut haft de Bediedunk, daut waut jemoakt es von Gott, nich? Un soo haft Gott uk Satan jemoakt. En Openboarunk 1 Varsch 18, schauft nu to läsen, 4 Varsch 7 derch 8, en de 8. Kapitel Varsch 1, 9 Varsch 4, aulsoo en Openboarunk kaust du een Deel von daut läsen, jrods krakjt äwa Soton, daut uk mau een Maun es, jemoakt von Gott un schwak, kraftloos soo aus wie. Un lota, wie woaren noch seenen, daut wie haben mea, wie sent, wie haben mea Macht noch aus de Soton, daut woa wie lota noch seenen. Soo. Un Jo, dan daut näakjste haud ekj hia soone Froag. Oba kjemt Krankheit von Sinden? Jo, un de Auntwuat es jo un nä. Daut es beides. Un veleicht froag jie nu, woo jeit daut beides to sennen? De Bibel sajcht hia doch, jun Jo saul Jo sennen, jun Nä saul Nä, nich? Jo. Oba woo woat daut mol utenaunda doonen? Daut Wuat Gottes es sea wichtich, daut wie daut utenaunda doonen, rajcht utenaunda doonen. Daut wie en 2. Timotäus 2:15, daut et wichtich es, daut utenaunda to doonen. Un oba wie sajen daut de Krankheit, von wua daut es nenjekomen, wua wie daut ieeschte Mol Krankheit seenen, es no däm waut de Sintflut wia. Daut es ver däm daut de Sintflut wia en de Welt jekomen, ver däm daut Adam un Eva hauden jesindicht, wia doa nich soo waut aus Krankheit. Un soo, oba no däm, daut es wua de Krankheit kjeem. Un soo, dan es daut eemol von de Sind waut doa soo passieet, doaderch daut es Krankheit en de gaunze Welt nenjekomen. Oba dan, daut näakjste, wua wie dan wieda seenen, daut es nich nu bloos daut wie bloos dan, wan wie jesindicht haben, ooda sent kort jekomen, nu woa wie bloos wäajen doa krank woaren. Un ekj weet, sindje Menschen, gottloose Menschen, dee läwen bat sea oolt, nich? Soo, un wie woaren hia noch veschiedne Froagen haben. Ekj hop daut woat dan sea wieetvoll sennen, interessaunt. Mie es daut sea interessaunt, hia waut hia woat. Soo, Jesus siene Jinja, wan wie en Johanes Kapitel 9 läsen, dan de ieeschte dree Varsch, doa soo haben Jesus siene Jinja uk dise Froag. Doa es een Maun, dee es blint jebuaren, un dee froagen de Jesus siene Jinja, froagen, doa es dis, wäa haft hia soo jesindicht? Es daut de Maun, ooda sent daut siene Elren, daut dis Maun blint jebuaren es? Un doa soo sajcht Jesus oba Auntwuat, nich disa haft jesindicht un nich siene Elren, oba om daut Gott siene Woakjen aun am jeopenboat worden. Soo, von Aunfank aun es dis aul blint jebuaren, daut Jesus doa kunn Wunda doonen. Daut es aul de Plon von Gott, soo daut Gott well Wunda doonen. Un derch dis Maun haft Gott kunt siene Woakjen bewiesen, daut hee haft disen kunt heelen, derch Jesus. Soo, doa seen wie daut, daut es nich wäajen Sind. Jo. Daut es soo, doa saj ekj daut jo un nä. Daut es ieeschtens es Sind en de Welt jekomen. Un ieeschtens, jo, Sind es en de Welt jekomen, no däm wia eene Krankheit. Un soo, wie woaren uk seenen to waut dee dieden. Oba doa sent dise Lieren von vondoag, dee sajen, daut Gott well nich, daut wie krank sent. Daut Jesus heelt rein aule Menschen. Un daut Gott well nich, daut du krank best. Un oba wie seenen daut Paulus wia krank, wie seenen daut hee haud eene Krankheit, wie woaren meist waut dän Varsch lieren. Un soo seen wie uk daut Lukas, hee wia een Dokta. To waut, wan Jesus dee aula heelen deed. Un soogoa Paulus haud de Macht, Doodes opptowaken, oba woo kaun hee sikj nich heelen? Soo, wie seenen daut, wie woaren uk seenen, wäajen waut de Krankheit, un sent en dän Varsch krakjt von wua Paulus krank es. Daut es sea interessaunt. Wäajen waut de Krankheit es, daut es mie interessaunt. Wuaha kjemt de Krankheit? Jo, daut saj wie, von dee neemen daut von am. Jo, daut es, dee neemen daut, dise Lia. Dee neemen dise Lia von am. Von, un dan von Jesaja 53, Varsch 6. Dee es Daut es jeistlich, jo. Jeistlich. Soo, daut es jeistlich. Daut hab wie hia gaunz kloa hia, daut es jeistlich. Waut von wua de Lia häakjemt. Jo, un dee brucken oba physisch. Dee brucken daut physisch, jo. Soo, wan wie daut Jesaja 53 läsen, dan seenen wie daut, daut waut doa jeschräwen es, es aula jeistlich. Un oba de Menschen brucken dise Lia bestonen, brucken daut physisch. Gott, Jesus es jekomen om aule Kranke to heelen, un daut es nich woa. Wäajen, wan daut wia, dan woa wie aula twiewlich, wäajen, dan, na, wäajen waut woa ekj noch mol krank? Un nu wudd ekj emma soo mie beschuldijen, oh, ekj hab jesindicht, nu doo ekj sennen krank. Daut, waut fa miserabel daut Läwen woat uk nich sennen, nich soo? Dan wudd ekj schon sajen, oh, Jan es een sea domma Mensch. Kjikj mol, waut Gott deed. Ekj sie soo bäta aus Jana, nä? Jana es krank. Ekj sie een feina Mensch, nä? Ekj sie jesunt, nä? Jo. Daut schauft. Daut wudd ons soo twiewlich moaken, wie wudden nich mea Moot haben, fa Christus to läwen, nä? True. 2. Korinta 12:7, doa kjenn wie seenen, daut Paulus eene Krankheit haud von Gott, daut hee nich stolt wort. Soo, to waut wia hee? Von daut hee nich stolt wort, nä? Wieetvoll. Sea wieetvoll. En Openboarunk 3:19, ekj wies trigj un Strof, soo väl ekj leew. Aulsoo sie iewrich un denkj aun. Wan Krankheit von Satan kjemt, wuarom nodat daut ons dan de Gott, nä? Daut es eene Froag. Un soo haud wie aul läsen doa, daut hee stroft dee, dee hee leewen deit. Un ekj well hia bloos aun Jedanken jäwen, waut wie aul ver dit von räden. Daut es Krankheit werkjlich eene Strof? Wie feelen ons välmols jestroft. Daut es kjeene Maklichkjeit. Daut es, wäa es mol maklich jewast met Krankheit? Daut es, un wie feelen ons väl met daut, un waut dee doa krakjt es, dee sajcht, wan daut nich von Gott kjemt, wäa wudd ons daut dan oba nu no Gott brinjen? Daut es doa, wua Satan jäajen sikj schauft. Un Jesus sajcht opp eene Städ, daut woo woa eena jäajen sikj selfst oabeiden. Krakjt waut wie trigj hauden von daut, wua Jesus säd, räd derch Beelzebul, un haud wie uk hia een Video, nich? Jo. Un daut wudd je dan krakjt soo sennen, aus een Beesa schauft jäajen sikj selfst. Un daut Hus kaun doa nich bestonen. Jo. Un soo seen wie uk mea Städen en Jakobus von Kapitel 1, aulsoo von 2 derch 4 un soo von 12 derch 13 seen wie, un to waut daut es, es daut daut ons Jeduld un Gloowen bewirkjen, wan dise veschiedne Vesieekjungen komen dan. Ekj woa daut nich läsen, oba dan en dän 12. Varsch, doa rät hee dan bloos von jlikj, daut es, dit es seelich aus de Maun. Daut Wuat es, daut Wuat doa es blessed, opp Enjlisch es sea jlekjlich. Aus de Maun, dee doa jeduldich en de Vesieekjung derchjeit, daut es, un dee woat behoolen bliewen. Un dan oba ekj well hia een Punkt well ekj hia oppnämen, daut es, un ekj well hia een kloastalen, krakjt hia well ekj daut gaunz kloastalen. Von wua kjemt Krankheit häa? Von Gott, nich von Satan. Ekj well eemol gaunz kloa sennen. Un ekj well uk de aundre Varsch läsen. Nä, en eent woat dan sennen, okay, wan daut dan von Gott kjemt, dan deit Gott ons vesieekjen, na, daut es nich waut daut es. Daut sajcht hia, kjeena saul sajen, wan hee vesocht woat, ekj woa von Gott vesocht. Dan Gott kaun nich vesocht woaren von Beesen. Un hee selfst vesieekjt kjeenen. Daut Gott deit nich wäm vesieekjen to Beesen. Daut hee deit nich vesieekjen. Hee jeft ons veleicht eene Krankheit, hee lat daut opp. Wan wie ons feelen, aus daut es eene Vesieekjung, wie motten oppaussen, daut ons daut nich well bodren. Satan well ons bodren, sajen, oh, kjikj mol, du best krank, ooda, oh, du hast dit. Dan dee prooft ons doa soo met de Fäla to scheeten, oba daut es nich Beesen, aus daut du sajchst, daut es dan, daut ons daut nodren deit, ooda nich? Jo, daut es krakjt. Dan uk en Reema Kapitel 5, Varsch 3 derch 5, doa es oba uk een bät jeschräwen, ekj woa eemol läsen, sajcht, oba nich bloos daut, wie riemen ons uk met de Bedrenkjnis, daut de Bedrenkjnis Jeduld bewirkjt, oba de Jeduld Erfoarunk, de Erfoarunk bewirkjt Hopninj. Oba de Hopninj, dee lat ons nich to Schaund woaren, wiels de Leew Gottes es en onse Hoaten utjegoten derch dän Heiljen Jeist, dee ons jejäft es. Soo, doa es et eemol, daut wie riemen ons, daut wie sent proowen met, wan wie de Krankheit, de Bedrenkjnis wudden unjalieden, wie wudden bedrekjt sennen un krank sennen, daut es eene Bedrenkjnis. Ons jeit daut dan nich scheen, ons jeit daut nich scheen krank sennen. Un oba doa soo sajcht daut oba, wie sent doamet proowen, wäajens daut daut Jeduld bewirkjt, un Erfoarunk, un Hopninj. Un daut de Hopninj woat ons nich to Schaund woaren. Doaderch daut wan wie krank sent, wan wie nich Jeduld un Hopninj bewirkjt haben, dan woa wie ons nich doa noch met schämen, daut wie sent krank jeworden. Ooda derch veschiedne Vesieekjungen jegonen. Daut kaun nich bloos Krankheit sennen, daut kaun uk veschiedne aundre Vesieekjungen sennen. Oba derch Vesieekjungen bewirkjt daut Jeduld. Un krakjt aus Abraham hia aul säd, daut, wuarom brinjt ons daut dan nu aun Gott, nich? Daut brinjt ons nu aun Gott, wiels daut bewirkjt Jeduld. Jo, un wie sent onjeduldich. Un daut kaun ons Jeduld bewirkjen, wa? Jo, jo. Daut es noch mol, wan ekj eene Froag wudd stalen, wua sent wie daut aulsoo dankboa? Wan wie krank sent, nich? Jo. Jo. Jo, un Hiob, sajcht daut Hiob, jo, hab wie eene Jeschicht von eenen Maun, un woo, daut es een jerajchta Maun, un Soton, dee haft doa eene Unjahoolunk met Gott. Unjahoolunk, un ekj woa daut hia läsen. Hast du nich selfst en sien Hus un aules waut hee haft, runtom enjetieent. Soo, hia es de Froag dan, daut Gott haft Hiob jesäajent, aul jejäft, un Soton säd, jo, dee leeft die wäajen du am aul daut Goode jejäft hast. See, un daut, un ekj well han sea oppmoakjsom sennen. Wäa stalt dise Froag? Saj ons mol, wäa stalt dise Froag? Soton. Jo. Un waut säd hee? Hast du nich, to wäm säd hee, hast du daut nich bewäakjt? To Gott. Soton säd to Gott, hast du nich am bewäakjt? Un aun sien Hus runtom enjetieent. Aun enjetieent, daut am nuscht wudd woaren. Jo, soo, jo. Soton. Jo, hee sajcht hia, du hast daut, Soton sajcht daut, du hast daut Woakj von siene Henj jesäajent un sien Ieejentum haft sikj em Launt utjebreet. Oba strakj eemol diene Haunt ut un tausch aules aun, waut hee haft, auf hee sikj nich von die em Aunjesecht aufsajen woat. Soo, nu sajcht Soton, hey, doo dän mol aules wajchnämen, waut hee haft. Jo. Soton sajcht, doo dän mol aules, wäa saul daut doonen? Gott. Dee saul dän mol aules wajchnämen. Okay. Jo, ekj wudd sajen, met kloara, jo. No, ekj wudd bloos froagen, jo, jo. Soo, wan hee wudd aules auntausten, waut hee haud, dan wudd hee Gott aufsajen, sajcht Soton. Un daut es de Proow, un dan jeft Gott Soton de Frieheit, doo dän mol aules wajchnämen. Un ekj well hia waut utläsen, dan sajcht et hia, un wan du mienen jäajen am jereizt hast, un onen Uasoak to veschlinjen. Soo, Gott sajcht hia nu to Soton, du hast mie jäajen am jereizt, un onen Uasoak hab ekj die nu dit aunjedonen. Un Soton sajcht, auntwuat, säd Herr, un säd to Gott, Soton säd to Gott, Hut om Hut. Soo aules, waut de Mensch haft, jeft hee fa sien Läwen. Soo, dit wia Soton siene Enstalunk. De Mensch, dee woat Gott lowen, wan Gott dän aules sien Goodet jeft, oba wan hee ieescht woat aules vespälen, dan woat hee Gott aufsajen. Un Soton siene Jedanken sent, daut jeit om Hut om Hut, nich? Daut es waut et es. Dan saj ekj, sorry. Wie kjennen hia een bät aun, hia haft Soton daut aul jedonen, haft hee aul aunjetaust. Un ekj hab, daut haft doch woll nich krakjt jeschauft, ooda woo es daut? Dan, wan hee sajcht, hee saul dän sien Kjarpa un daut Fleesch saul hee mol nich mol aunschieren, nich? De Soton jleeft, daut bloos dän sien Haben Gott fa am. Jo, daut haft hee nu nich, oba nu daut es mol dän siene Hut. Dan woat hee die aufsajen. Moakt hee mol krank. Oba ekj well bloos eent sajen, dit es en dän tweeden Kapitel von 3 derch 7, wua dee nu krakjt es. Oh, daut hab ekj nich jemoakjt. Jo, oba strakj eemol diene Haunt ut un tausch am Kjarpa un Fleesch aun, auf hee nich von die Aunjesecht aufsajen woat. Un soo, hia sent wie dan. Soton well han, dee sajcht to Gott. Soton sajcht to Gott, doo du daut. Moak du dän mol krank. Jo. Jo. Soo, daut es nich Soton, daut es Gott. Un wie sajen daut hia uk en dän dredden Varsch em tweeden Kapitel. Daut sajcht soo gaunz kloa, sajcht hee, un wan du mie jäajen am jereizt hast, am onen Uasoak to venichten. Gott sajcht, du hast mie onen Uasoak jereizt, am to venichten. Wäa haud daut nu jedonen? Gott. Gott haud daut jedonen. Soton haud kjeene Uasoak. Jo. Soton, dee deed sikj bloos soo, daut aules, waut Gott disen jejäft haud, daut mie hia soo to moaken, daut ekj Gott vetruen deed, wiels Gott am daut aula jesäajent haud. Jo. Nu sajcht Soton, näm dän mol daut wajch, dan mott seenen, woo wiet daut woat rieekjen. Jo. Haben Gott haft nich jeholpen, wie saul dän mol krank moaken, dan woat mol seenen, woo daut dan woat, nich? Jo. Soton haft dan dise Froag, veleicht woat hee sikj dan kjrieen. Jo. Un dan Gott moakt dän doa krank. Daut seenen wie doa, daut es sea interessaunt. Un oba hia kjemt eene Lia rut, waut soo aus dit kjemt von Soton. Daut es nich Soton, daut es Gott derch Soton. Gott brukt Soton aus een Jefäs toom gonen dän auntausten. Oba Gott sajcht, hee blatzt, hee ekj. Daut mott es, wan ekj mienen Sän wudd schekjen, Go dan mol jan foadich selfst scratchen. Wäa es de Aunleida aun daut? Daut sie ekj. Wäa woat de Schult kjrieen opp latst? Daut sie ekj. Daut woat nich mien Sän sennen. Dee woat nich dee nu de Trubbel sennen, wäajen ekj am jeschekjt hab. Jo, un dan kaun een Deel sennen, ons krank moaken un moaken, daut wie stoawen. Hia es de tweede Punkt. Hia es de tweede Punkt. Un soo, hia well ekj dan de Froag stalen. Daut es de Froag aul wada, nä? Okay. Kaun een Deel sennen, ons moaken un stoawen? Okay. Du hast de Auntwuat, nä? Ekj? No, Sean. Ekj woa de Auntwuat jäwen. Soo. Un hia soo hab wie latst, hab wie hia een bät, ekj stal dise Breeda uk krakjt dise Froag. Kaun een Deel sennen, moaken ons stoawen? Un de Auntwuat kjeem von aule Breeda jo. Soo, bloos om to seenen, waut de background passieet. Oba wie vetalen hia wieda äwa, dan kjennen wie uk aula kloa en dit. Soo, wie wudden veleicht sajen, na, een Deel Sind, kaun daut moaken ons stoawen? Ekj wudd uk sajen, jo un nä. Jo un nä, nä? Soo, wie sajen, ekj drinkj un ekj doo Dinja, daut kaun, nä? Jo, soo, oba opp latst, waut passieet? Wie motten bloos een Jedanken ons moaken. Un daut Jedanken, dee ekj en, daut es, Jesus druach de Sind von rein aule Menschen. Waut hee dus jrod ver aum Kjriez, druach hee de Sind von rein aule Menschen opp de Welt. Mord, Hurarie, Drinkjen, Drugs, de Sind druach dee rein aula opp eemol. Storf dee? Wort dee krank? Nich von doa. Nich von de Sind. Soo, daut es dan nich auleen de Sind, waut daut deit, oba de Foljen von de Sind kaun halpen, jo, nä? Daut es mau krakjt, dus, irjentwäa kaun ons Jeft aunbeeden. Wie kjennen daut Jeft drinkjen. Un daut deit mau, daut oabeit mau, wan wie daut ieescht enjenomen haben, nä? Jo. Soo. Jo, soo, wie haben bloos de Entscheidunk, waut wie doamet doonen, nä? Un soo, ekj hop, daut es ons een Jedanken, waut es ons es aunjebläwen, daut, kjikj mol, de Krankheit druach wie rein aula. Dee haud Jesus rein aula. Un dee muak am nich doot. Daut muak am soo bedrekjt, daut muak am veloten von Gott, oba dee muak am nich doot. En 2. Mose 15:26, doa sajcht et: Wan dee aun Gott sien Jeboot horchen, woat dee nich Krankheit loten komen opp Israel. En 2. Mose, 2. Samuel 12:15, de Krankheit kjemt von Gott. Läs junt daut doa no, doa woa jie daut seenen, daut de Krankheit kjemt von Gott. Daut es hia soo kloa, nä? 1. Samuel. Wie haben dän Varsch nich jeläst, bloos daut jie daut weeten. Daut es bloos, wie haben dän Jedanken haben, daut dit gaunz kloa rutdeit, daut de Krankheit kjemt von Gott. 1. Samuel 1:6. Gott haud daut Lief toojemoakt. Jo, dan kjrieech ekj 1. Samuel hia rut. 1. Samuel 1:17. Nom Bäden muak Gott daut op. Soo, waut seenen wie hia? Wäa es doa enne Macht, om een Lief toomoaken un een Lief opmoaken? Gott. Gott. Daut deit nich Satan. Jo, du hast Satan nuscht met to doonen. Daut deit Gott rein aula, wan Gott daut toolat, wan wie nu wudden sajen, nu saul daut toogonen, dan es daut too, wan daut opjeit, dan es daut op. Wan dee nu wudd sajen, daut saul, like that minute opgonen, dan wudd daut uk opgonen, nä? Jo. Un wan daut es, wie hee sajcht, daut too, jo, et saul toogonen, dan jeit daut uk too. Du kaust de Satan nuscht met doonen, wäajen Gott lat daut aula too, nä? De Satan haft kjeene Krauft too. Jo. Dee kjemt bloos soo wiet aus Gott dän Frieheit jeft. Jo. Jo. Mie wia et soo interessaunt, daut wia et soo, un soogoa, Daut Satan kaun oba bloos daut doonen, waut Gott dän Frieheit jeft. Jo, Gott dän toolat. Wan wie woaren deep enne Jemeenschoft sennen met Gott, Gott, un Gott daut nich well, daut Satan ons aunjript, dee kaun daut nich moaken. Oh, un oba daut Dinkj es, de Frieheit es en ons. Wie kjennen daut moaken. Wie woaren lota noch een fein Jedanken haben. Soo foaken fercht wie Soton, daut dee woat ons met eemol krank moaken, ooda dee woat ons met eemol venichten. Oba en Matäus 10, Varsch 28, soo, okay, well ekj nu läsen, oba doa sajcht et, fercht dee, wäa Kjarpa un Seel ombrinjen kaun. Soo, wäa es daut? Daut kaun Gott. Nich Soton. Jo. Soo, wäm sell wie dan nich ferchten? Gott. Soo, un nu woa wie noch dän Takstvarsch, wie haben opp latst haben wie dän Takstvarsch meist vejäten, oba de Takstvarsch woat dit gaunz kloa moaken. De Froag noch eemol, von wua kjemt de Doot? Aulsoo, wäa deit daut tooloten, daut Menschen stoawen? Es daut Satan, wäa Menschen wajchnemt? Daut, ekj well bloos eent oppnämen, waut ekj mol hieed. Woo Pastor Steve to Doot kjeem, dan wort doa jerät, daut Satan haud am wajchjenomen. Nu woa wie dän Varsch doa oppläsen, von wäa deit dän Doot jäwen. Woa wie mol horchen. Woo es daut? 5. Mose 32, Varsch 39. Kjikj. Daut woa ekj hia läsen. Hia soo woa wie twee Dinja seenen en dis Varsch. Wie woaren seenen, von wua Krankheit kjemt, uk von wua Doot kjemt. Un daut hia sea kloa. Toom rom dis Varsch woat, daut wie opp iernst, dan woa wie daut Wuat Gottes woaren spräakjen. Jo, daut es 5. Mose 32, Varsch 39. Nu lot daut ensinkjen, daut ekj, un ekj auleen Gott sie. Doa es kjeen aundra Gott. Ekj näm daut Läwen un ekj jäw daut. Ekj kaun Wunden schlonen un ekj jäw daut Heelen. Kjeena kaun mie opphoolen. Daut es, woo daut latste Poat sajcht, kjeena kaun ut miene Haunt raden. Daut es, kjeen Mensch, kjeena kaun ut Gott siene Haunt raden. Wan Gott ons well krank moaken, dan woat daut passieren. Wan Gott ons well ombrinjen, dan woat daut passieren. Un hee sajcht, ekj sie auleen Gott. Un ekj sie dee, wäa daut kaun doonen. Un ekj sie dee, waut daut Läwen jäwen deit un dee, waut uk de Doot jäwen deit. Jo. Soo well wie hia aun. Hia kjenn wie nuscht nich hia aun räden. Dit es bloos Gott, dee haft de Krauft. Daut kjeena kaun daut doonen aus Gott. Jo, wie hia noch mol doa aun dit. De Varsch, dee daut uk kloa sajcht, oba wie noch Jedanken woaren sennen, nä? Ekj, Jedanken, waut ekj hia es, Gott haft dän Mensch jemoakt. Soo, hee haft aul een Rajcht äwa dän Mensch. Jo. Wan hee dän well, wua emma hee dän well brucken, ooda wua emma hee dän well rejieren. Un daut es, wan du wurscht een Hus jemoakt haben, un du wurscht, dien Noba kaun doa nuscht bennen en dien Hus doonen, unless du jefst dän de Schlätels, ooda jefst Frieheit, dee kaun nengonen. Krakjt soo haft Satan uk mau Frieheit aun eenem sien Kjarpa waut to doonen, nä? Daut es Gott sien Hus. Un wan hee daut Frieheit jeft, kaun Satan doa nenn. Un de Mensch haft uk eene Entscheidunk to moaken, jo. Oba wan de Mensch entscheidt, Gott to deenen, dan haft Satan kjeene Macht. Jo, dan kaun hee doa wajch, jo. Un uk wua een Jedanken kaun doa to brucken, wan de Noba dan well komen enbräakjen, wan dee woat fein woakjen, dee kaun nich enbräakjen. Oba wan dee nich woakjen woat, dan kaun hee. Jo. Un soo es daut met ons. Wan wie nich woaren woakjen, dan kaun Satan ons foaken wua een Fäla jäwen. Oba doch, daut es nich daut Satan de Macht haft, oba daut es daut Gott jeft dän. Un daut saul Jeduld bewirkjen, daut saul Hopninj bewirkjen, daut saul wie schon en de Varsch. Ekj denkj daut en 5. Mose 32, Varsch 39, daut daut gaunz kloa beauntwuat, daut de Doot, dee deit uk Gott en ons Woakj, nich Satan. Ekj meen, jo, daut es jo, de Varsch, dee daut uk kloa sajcht, daut doa noch mea explanations to jäwen. Jo, daut haft Gott aula en de Haunt. Jo, un wie hauden waut wie daut studieren deeden. Un ekj well bloos eent sajen, wan wie daut studieren doonen, daut Wie haben veschiedne Jedanken. Wie haben han un häa un eent hastich dan, wua wie veleicht, na okay, wan daut Jesus dit sajcht, woo es daut dan met jan Varsch? Un wan daut doa soo sajcht, woo es daut dan met jan Varsch? Jo. Un krakjt soo kjeem doa uk een Varsch opp en 1. Korinta Kapitel 5, Varsch 5. Soo well wie daut met daut doonen. Un doa rät daut von, daut dis Maun, wan dee waut doa jesindicht haud, un dan rät daut doa soo von, daut dän saul Soton äwajäft woaren, om daut dee doch kunn jerat woaren. Aulsoo, daut es bloos kort eemol dän Jedanken trigjjenomen, waut doa soo es. Un soo, woo well wie dit dan nu utlajen, wan de Krankheit von Gott kjemt, un wan dis Maun oba saul Soton äwajäft woaren, un dan woat hee krank woaren, nä? Ekj jleew daut doa soo, daut kaun ekj noch schwind eemol läsen. Dan betrof hee däm Soton to äwajäwen, om daut Fleesch to vedoawen. Okay, hia soo. Om daut Fleesch vedoawen, doamet de Jeist jerat woat, om Dach vom Harn Jesus Christus, vom Harn Jesus. Soo, daut sajcht, daut Soton dän woat vedoawen. Daut Dinkj es, Gott lat daut too, wada. Daut Soton, Gott brukt, jo, Soton siene Jestault, om dän Kjarpa gonen vedoawen. Dan, un soo aus wie aul säden, dan woat maun krank, dan fangt hee aun sien Enj to bedenkjen. Un dan woat daut, un dan daut de Buße äwadenkjen. Un soo saul wie väl. Met väl Mol, wan wie daut hieren, daut irjentwäa woat krank. Un soogoa ekj hab daut mol beläft, daut ekj wort soo jrippich un krank, daut ekj funk aun to denkjen, ooda wan ekj daut nu nich mea derchsach, daut mie woat mien Enj kjrieen. Ekj wia dan aum Onjloowen un docht ekj, na, soo, waut mott ekj met mien Läwen doonen, soo daut jeft eene Angst en mie, nä? Oba jo, nu es doa dan noch de eene Froag. Kaun Soton ons krank moaken? Un de aundre Wajch rom, kaun Soton ons heelen? Kaun. Lukas, daut es aul kloa. Jo, Lukas 8, Varsch 43, Ekj well noch eene Froag doa tweschen stalen. Wäa kaun ons dan heelen? Wan Soton daut nich kaun. Okay. Dan woa ekj dit läsen. Lukas 8, Varsch 43, Varsch 43. Ekj woa nich aule läsen, oba okay, dan nu läsen. Eene Fru, dee aul 12 Joa met eenen Monatsfluss jekwält wia, dee äa gaunzet Hab un Goot aun de Doktasch jebrukt haud, kunn von kjeenem jeheelt woaren. Kjeem von hinjen un schieed aun dän, jo, soo, daut woat soo. Daut es Oh. En sien Kjleet aun, un plötzlich stald sikj de Blootfluss aun. Soo, daut wia Jesus, waut äa rad, äa heeld. Wan see haud aul Jelt aul derch, un see wia aul 12 Joa aun dise Monatsfluss jewast un nuscht haud jeholpen. Oba soo eemol Jesus sien Kjleet aunjeschieet, dan wort see plötzlich jeheelt. Soo, wie kjennen seenen, de Heilunk, dee kjemt von Jesus häa. Jo. Ekj well noch mol doa waut. Jo, ekj denkj bloos uk, daut, wäa kaun dan heelen? Daut, jo. Un daut es bloos eefach kloa. Jesus un de Gloowen, sajcht de latste Varsch, doa, de 48. Oba hee säd to äa: Dochta, dien Gloowen haft die jeheelt. Go en Fräd. Go en Fräd, jo. Jesus un ons Gloowen kaun ons Heilunk jäwen. Jesus kaun ons heelen, oba hee well daut derch ons Gloowen. Jo. Doonen, nä? Jo. Un soo aus wie uk eent hauden, woo nand de Thema sikj, de Lia sikj, daut wie, om ons to haben, daut uk kloa, daut, oh, kaun Gott Wunda doonen onen ons Gloowen wada doonen. Un soo, wan jie daut noch nich jehorcht haben, got trigj un sieekjt dän un horcht dän. Klikj somewhere doa bowen irjentwua, wua wie dän siene Haunt stalen, jo, kjrie jie dän Klikj. Jo. Noch hast du nich, oba wua wie noch? Jo, soo aus wie daut, Soton es bloos, dee kaun bloos daut doonen, waut dän jejäft woat von Gott, waut hee doonen kaun. Krakjt soo aus, wan wie sajen, wan ekj nu eenswäm waut aunbeeden deed, jlikj soo aus de ieeschte, wäa säd, eenswäm aunbeeden Jeft to drinkjen. Ekj kaun dän daut bloos aunbeeden, dee mott dan, dee gaunze mott dan selfst de Entscheidunk moaken, daut to doonen, nä? Un soo kaun Soton ons Schlajchtet aunbeeden, waut jäajen Gott es, un wie woaren doa velieden. no Lukas 10:19 un 1. Johanes 5, 4 derch 5. Jo, soo, ekj woa hia nu bloos toopfoten, waut hab wie jelieet? Un doa es eemol, von wua kjemt Krankheit? Soo, doa wia de Froag, von Gott. Von wua kjemt de Doot? Von Gott. Daut es waut wie hia kloa seenen. Un wuasoo? Om ons noda to trakjen no am un ons daut wiesen, onen am sent wie nuscht. Un well wie nich Satan de Macht jäwen un Ea, daut dee soone Dinja kaun doonen. Un ekj well junt nu noch een Varsch läsen. Ekj frei mie aul gaunz een Thema äwa fa dit Varsch to läsen. Un daut es en Lukas Kapitel 10, Varsch 19. Ekj weet daut een Deel kjanen, oba ekj well junt eent sajen, waut wie toom Aunfank aul von räden, daut wie haben mea Macht aus Satan. Wie haben mea Krauft aus Satan. Wäa? Dee waut en Jesus sent. Dee waut en Jesus sent, jleew. Jo, soo, wie woaren mol läsen, daut sajcht: Kjikj, ekj jäw junt de Vollmacht, opp Schlangen un Skorpionen to treten, un äwa de gaunze Fiendesmacht, un nuscht woat junt beschädjen. Daut sajcht, hee jeft ons de Macht äwa de gaunze Fiendesmacht. Daut, wie haben mea Krauft aus Satan. Daut hee jeft ons dän Sieg äwa daut. Un soo saj wie daut uk en 1. Johanes. Daut es eene jratre Krauft en ons aus dee waut en Satan es, wan wie haben Jesus Christus. Un soo well wie nich soo leicht sajen, oh, Satan es soo stoakj un doawäajen doo ekj daut. No, no. Wan wie en Jesus sent, dan hab wie daut, dee well dän Sieg. Jo, un een Jedanken, waut ekj noch wull jlikj, waut ekj fand, daut es opp Enjlisch, daut es een Varsch, daut es en Reema. The wages of sin is death. Soo daut es de Doot, daut es waut wie schuldich sent, daut es jekomen derch de Sind. De Loon fa de Sind es de Doot. De Doot. Soo de Doot es een Loon fa de Sind. Ooda uk opp aundre Wies jesajcht, de Schult, de Sindschult, waut du hast, waut du doa fa betolt kjrieen, met waut du doa kaust betolen, es de Doot, nich? Jo. Dien eewja Doot. Daut säd je Gott uk to Adam, wan du woascht von de Frucht äten, dan woascht du stoawen. Jo. Daut wia daut, waut see doa kjrieejen. Un wia daut nich krakjt, du rotst, du woascht daut äten, waut see nich Kjleeda aunhauden, nä? Wan du eemol haudst von de Frucht jejäten, dan wia daut fuaz aun. Un bemoakjen daut uk. Jo. Jo, sea goot, wie bedanken ons fa daut jie bat hia jehorcht. Un wan jie noch nich haben subscribed un liked, dan doot daut noch. Nich om daut ons daut eena fält, nä? Oba daut halpt de näakjste, wan dee sitt, oh, dee haft een Deel subscribed ooda dee haft likes, dan kjikjen dee uk, ah, I don't know. Daut jeit om daut Wuat Gottes. Emma wada, daut jeit om daut Wuat Gottes. Weetst du, waut ekj daut jlikj, wan een Deel views sent, un dan saj ekj daut een Deel haben daut Wuat Gottes jehieet. Daut freit mie. Wan ekj daut saj, doa sent een Deel likes, dan saj ekj daut een Deel haben daut Wuat Gottes jejlikjt. Nich de Menschen. Un dan, wan jie no de Menschen no gonen, dan es daut aulemol een Rauf. Oba wan jie woaren no daut Wuat Gottes no gonen, dan saul daut nich een Rauf sennen, nich? Dan saul daut een Hecht sennen, dan saul daut een Hecht sennen. Jo. Soo. Jo, Gott met junt wieda. Jo, dankscheen. Wie seenen ons hopentlich noch mol hia, un wan nich hia, dan en dän Himmel. Un soo läft Christus, soo daut wie daut uk woaren kjennen. Soo, Gott met junt.